عملية التجميل إما تكون عندها وظيفة، يعني هدف وظيفي أو هدف جمالي. كل مرأة والدافع نتاعها، الدافع النفسي اللي يخليها دير عملية تجميل. Chez cette patiente, on va faire une blépharoplastie supérieure et inférieure en même temps. C'est une anesthésie qui va durer, ou l'intervention qui va durer 2h30, 3h. عندي 46 ans وديسيديت باش ندير l'esthétique، ندير عملية تاع شد الوجه.